Angakpa nungaibana punsilaba kala amani magic tricks. Nangna khalliba wakhalsi aigini. Khud ki haishingmada yumpham oiba tricks namuna amoina sariba stage ki khudong chaba lauduna utliba tricks hek yengbada icham chambadi manba chamdi chamdaba kala sigadamak saraklaba thoidokpa tonganba pochai singni mateng lauduna mathau tawhaliba tricks aron mateng bangba miyoisingna bhaboki saklon lauduna magician bu mai pakhaliba tricks athapa mafamdagi sakmanaba machin manau phaibok phau sijinnaduna masak manaba mi ani sui haibasi sumkhang khanghandana miyoi amakhak malhanduna physics ki law sing phauba landa lalaba malhaliba illusions irai laiba wari su aruba saduna ligani bhabok na wari da luplingai haishinglaba makhutuna tawkham thokpa singdudi tawhogani misdirection Auba ayengbasingu maya kahanduna hundoklamba ngamba thak wanglaba logic ta yumpham oiba science amasung mathematical magic tricks asugumba tongan ba mahausingna chaingak oidiba angakpa taibang amagi sumhatpa sangsar amani magic tricks hojik aikoi trick ama punna tauminasi trick sigi tungda leiriba mathematical properties amasung logic si fajamanbadagi mayam da khutol tawjaningna tawbani video si hek yengba loibaga trick simak atomadongi khangna chanabasingda video calling da boiro chumna phone da wari saraga boiro adomsu soidana utpa tawwa ngamgani playing card upu ama lobiro joker ani du lawthokpiro subnagi playing card yankhai ni thoi da tawgadabani isa isane haijaba pamjaba mongda pena tothokpiro hojui ekoina tawduisi mathaktagi card ama lawthokpiro aduga mamaidu longna thambiro aikoina sumaina card ama longna thamba khudingi card amana matak stage upsillaga thambani aikoina arongba card singsi thamba matamda angang angangbagi amubagi tongan na thamgani angangbabu oigera amubabu oigera aikoina card ama hek longna thamba khudingi moigi mathakta card ama mamso dumak uppaga thamgani asumna khutagi card singdu loidri fau makha chathabiyo aikoina upsinduna thamliba card mapayanisda angangba card kya yarongani amuba card na kya yarongani haibasi khangmanate tricksi horakpadasu pamja mongda tothokna kibanina angangna kadaida leidi amuba na kadai waida leramgani haibasi isa na phau khangmanate hojik aikoi tricksi hena lusillalasi swakamaru amamamdang lawbiro swakamaru leitragana wakhalda dum otpiyo panja aigidi panja thoe panja thobanina mathakta upsinduna leiriba card mapai anisdagi panja thokpagi card manga lawthoasi adomadongisu athokpa masingdugi matungina card to dum lawthokpiyo soka thogana taruk lawthokpiyo eka thogana amamam lawthokpiyo tri thogana ahom lawthokpiyo sumaina athokpa masingdugi matungina card to upsillaga leiribadudagi lawthokpiyo aigidi panja thoklabanina manga lawthokjarage maraktagi lawthokera makhadagi lawthokera apam bhamdagi dum lawthokpe yai hojui aikoina lawthoriba card manga se amuk exchange tawrasi haide angang boromdagi lawthropasna amu boromda hapasi amu boromdagi lawthropasna amuk angang boromda hapsilasi
ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯔꯗꯁꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯃꯤꯛꯁ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯀꯣꯛꯁꯨ ꯂꯩꯈꯥꯏꯕ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯀꯥꯔꯗꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯎꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯗꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯗꯧꯕ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯕ ꯀꯥꯔꯗꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯎꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯥꯔꯗꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯗꯧꯕ ꯑꯃꯨꯕ ꯀꯥꯔꯗ ꯃꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯤ 1 2 3 4 5 6 7 ꯑꯃꯨꯕꯩꯗ ꯑꯃꯨꯕ ꯀꯥꯔꯗ 8 ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡꯕꯩꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯁꯤ 1 2 3 4 5 6 7 cards masing manana yauramisi ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪ ꯎꯔꯒ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯑꯒ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯄꯥꯝ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯣꯊꯣꯛꯑꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯇ꯭ꯔꯤꯛꯁꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅꯤ